បាទខ្ញុំបាទថាសវុតសូមគោរពបងប្អូនជនរួមជាមខ្មែរទាំងអស់ព្រះសង្ឃជាទីសក្ការៈថ្ងៃនេះជាថ្ងៃសុខទី 26ខែសីហាឆ្នាំ2026ព័ត៌មានខ្មែរនិងសុខគ្លីបរបស់ខ្ញុំនិងមានព័ត៌មានរួមទាំងរូបខ្ញុំបញ្ចេញទស្សនៈខ្លះបង្ហាញជូនបងប្អូនជ្រាបជាពិសេសតកតងនឹងបញ្ហាអន្តរជាតិនិងបញ្ហាជាតិបាទ ដែលខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនបងប៉អូននៅចំណុចជាច្រើនយកទៅពិចារណាបាទពិតឬមិនពិតវាអាស្រ័យទៅលើបងប៉អូនខ្មែរពិចារណាមុននេះខ្ញុំបានផ្សាយផ្ទាល់បាទណាប៉ុន្តែដោយសារខ្ញុំមានការចាំបាច់បាទខ្ញុំត្រូវតែលើកទូរស័ព្ទណាហើយឥឡូវនេះខ្ញុំបញ្ចប់កិច្ចការរបស់ខ្ញុំហើយបាទអត់ទាន់ញ៉ាំអាហារព្រឹកផងបងប៉អូននេះ ញ៉ាំ សិរីយោជាមួយជ័យបាទឥឡូវនេះម៉ោង7:20ថ្ងៃត្រង់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមានការយឺតពេលបន្តិចហើយសូមអភ័យទោសមុននោះមុននេះខ្ញុំបានផ្សាយផ្ទាល់អំពីទស្សនៈរបស់ខ្ញុំតែត្រូវអាក់ខានទៅវិញឥឡូវនេះជាទស្សនៈបងប្អូនបាទហើយសូមទោសខ្ញុំអត់បានមើលខមមិនរបស់បងប្អូនដែលកំពុងមើលខ្ញុំទេពេលដែលខ្ញុំនិយាយចប់ចាំខ្ញុំសូមអរគុណ ដូច្នេះថ្ងៃនេះបញ្ហាអន្តរជាតិអ៊ីនធឺណិតរីកនិចទៀតបាទបញ្ហាអន្តរជាតិខ្ញុំលើកពីបញ្ហារឿងតាលីបង់បាទបន្តិចយ៉ាងខ្លីព្រោះមានខ្មែរខ្លះរស់នៅអាមេរិកគេបញ្ចេញទស្សនៈបែបគំនិតកាន់ជើងហ៊ុនសែនកាន់ជើងពួកកុម្មុយនីចិនយួនទោះបីអ្នកទាំងនោះរស់នៅអាមេរិកក៏ដោយបាទរឿង ការចាញ់របស់របបគ្រប់គ្រងនៃប្រទេសអាហ្គានីស្ថានជាពិសេសទីក្រុងកាប៊ុលហ្នឹងខ្ញុំបាននិយាយច្រើនទេម្សិលមិញក៏ខ្ញុំបាននិយាយច្រើនដែរតែខ្ញុំលើកចំណុចខ្លះយកមកឲ្យបងប្អូនពិចារណាអាមេរិកកាន់កាប់ប្រទេសអាហ្គានីស្ថាន20ឆ្នាំនៅពេលដែលអាមេរិកដកទ័ពថយគេមិនមែនភ្លើទេប្រធានាធិបតីអាមេរិកហ្នឹងឬក៏រដ្ឋាភិបាលអាមេរិកទោះបីស្ថិតនៅក្នុង គណៈបក្សសាធារណរដ្ឋប្រជាធិបតេយ្យក៏ដោយគេគិតទៀតជាធំណាដូចនេះខ្ញុំលើកតែពីចំណុចទេបងប្អូនមកចំណុចទី1នោះមេបញ្ជាការក្រមតាលីបង់ធ្លាប់ជាប់គុកនៅអាមេរិក7ឆ្នាំបាទនេះបាទនេះលោកម្នាក់នេះដែលអ្នកខ្លះប្រៀបធៀប ទីក្រុងកាប៊ុលទៅនៅកោះតៃវ៉ាន់មិនដូចគ្នាទេបាទចិនតៃវ៉ាន់មានអ្នកជាតិនិយមរកគេមានសិស្សនិស្សិតអ្នកដឹកនាំគេជាតិនិយមហើយស្អាតស្អំមិនពុករលួយហើយចំណុចសំខាន់គេអត់ទទួលជំនួយអាមេរិកគេទិញអាវុធគេមានលុយបងប្អូនគេមានសេដ្ឋកិច្ចមានលុយទិញអាវុធយុទ្ធភ័ណ្ឌពីអាមេរិកអញ្ចឹងសូមកុំប្រៀបធៀបរវាងកោះតៃវ៉ាន់នឹង ប្រទេសអាហ្គានីស្ថានដែលកំពុងតែធ្លាក់នៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃពួកតាលីបង់ណាសូមកុំភ្លេចណា CIA អាមេរិកណាមិនមែនជា CIA ដែលហ៊ុនសែនហេងសំរិនទាបាញ់ឬក៏ក្រុមខ្មែរក្រហមថ្ងៃ17មេសា75ចោតប្រកាន់ឲ្យស្លាប់ទេណា CIA អាមេរិកណាមិនមែនគ្រាន់តែមាន CIA មួយចោតថា CIA យកទៅស្លាប់ទេ បាទដូច្នេះនេះជាប្រព័ន្ធនយោបាយសម្ងាត់មួយណាដែលយើងត្រូវយល់ក្នុងនាមយើងដែលជាអ្នករស់នៅអាមេរិកហ្នឹងយើងមិនត្រូវមានគំនិតលំអៀងហុចដងដើរឲ្យពួកចិនកុម្មុយនីស្តនិងយួនកុម្មុយនីស្តទេជាពិសេសពួករុស្ស៊ីរឿងក្រុមតាលីបង់ខ្ញុំក៏បានបង្ហាញម្ដងទៀតមេបញ្ជាការក្រុមតាលីបង់ធ្លាប់ជាប់គុកនៅអាមេរិក7ឆ្នាំ បាទអាមេរិកកាំងចាប់យកមកដាក់គុកមួយនៅក្បែរប្រទេសគុយបាណាឥឡូវគេត្រឡប់ទៅវិញអញ្ចឹងបងប្អូនពិចារណាហើយរឿងមួយទៀតអ្នកខ្លះគេប្រៀបធៀបក្រុមតាលីបង់ទៅនឹងក្រុមខ្មែរក្រហមថ្ងៃ15មេសា75ខ្ញុំលើកតែខ្លីទេឲ្យបងប្អូនពិចារណាក្រុមពួកខ្មែរក្រហមដែលយួនបានចោទថាក្រុមបល័យពូជសាសន៍ហ្នឹងណាពេលដែលចូលទីក្រុងភ្នំពេញថ្ងៃ15មេសា 75
đánh bà chí chân chân bà tí krong. Cho nên bộ ta lý bóng ọt chân tê. Hai chùm nách muối để bóng bà ôn tờ chắp ở rộng. Krong ta lý bóng á. Bê đã chôn mà đó tí krong á. Kê ọt bẹ sạch bạch chương con lan. Ọt bẹ sạch bạch chương. Ọt bẹ, ọt xe liệt bẹ khám áo khám áo khám áo mua cả tấp. Đôi chân tê. Hai nẹ đại bẹ khám áo khám áo. Sạch bạch chương con lan chỉ là nà cứ hôn xa hình. Hình xâm rân. Tiếc bành. Bệ đại ban chân hãi á. Bộ nôn nơi tập bẹ sạch bạch chương con lan. Hay ai chẳng than được biết chân cùng mình đi. Chùm rạy chùm nay ai bộ ta li bong. Ất bẹ sạch bạch chương con lan tê. Ất xe liệt bẹ khám áo. Hai bẹ mua cả tập đôi chân cùng mình đi tê. Cứ bẹ chân nuốt ở bỏ kì. Xe liệt khá áo xó. Khao xó. Hai chùm nay chùm khăn. Cái bẹt sẽ bày chân sneaker rồi khuya bỏ bồn. Bỏ bồn mơ tư. Cảm ta lý bóng. Đã đá và chung chụp nhạc cả sát chết được âm trả chết á. Mơ sẽ bày chân. Mình mên sẽ bày chân con lan. Đôi bộ ả dịa công. Hơi có mình mên mua cả tấp. À khám áo khó khám áo. Đôi tam đồng nôm chân. Đại hôn sáng. Hên dùm rân. Nâng bàn sở văn sẽ liệt tê. Cảm mốc tư. Cảm bồn bốt. Bằng cách vô thịa phía. Sẽ liệt phía ách xe. Bà. Khao ách xe. Áo ách xe bằng tay mua cả tấp. Có đôi chân này. Chân xôm cầm plek. Krom ta li bong ảm rích căng. Krup krom mà phê chân nằm. Hãy bế đại bà thiên này bà đây. Ảm rích căng ban. Bệnh chí ai con to ảm rích căng. Đọ chân nhé. Bọn phụ mơ mơ. Hết ấy. Bạn chỉ cần cặp bồn sắp thái đi. Còn tôi làm đi căng pram bồn nè. Nâng ca phía ạc dân than. Khơi nhé. Tôi bây bộ ta li bong ở lỡ nè. Thầm ấy nè đã căng cặp thì cần cặp bồn. Có mình mến chỉ bộ ta li bong. Đại ca xã hào. Ca phía mà phê chân là môn tê. Bộ nụ bàn rùm lý và bốt xa xa. Ở lỡ nè. Cứ chỉ cần bộ ta li bong thầm ấy mùi. Đại xe liệt bẹ xò. Áo xò, khao xò. Sẽ bày chân khuya. Né. Mình mến sẽ bày chân con lan. Đôi hôn xanh. Pẹ. Ca phía xa năm chất sạp răm. Đại chứ sẽ bày chân bộ ả dựa công. Hơi có áo khám áo. Khao khám áo mua cả tấp. Rồi bỏ chân công ní tê. Bọn bọn kết tập văn đăng ngay. Né. Ảm rích căng chìm hàm nay. Muốn nâng cái thơ ở vây mùi. Cái kết. Chân bàn chìa khóng ớt nỉ dây. Rương ta lị bong ở bàn chá là nẹ prai khá là. Đã là vì xí lôi hôn sáng nâng. Vì không bằng chân chút sẵn đó. Thơ ai. Dương sắp ảm lịch càng. Chịp xe bóng bóng khám ai. Dương nâng khăn ông sọc. Tại bóng bóng khám ai. Dương nâng khăn ông sọc á. Kệ đăng hai. Nâng nà là o. Nâng nà cỡ. Vì miên tay mần trầy. Đã xí lôi là bóng hôn sáng. Mần trầy khá là. Mùi chùm nguồn tốt. Đã cặp múc. Chịu mùi nâng là bóng hôn sáng. Tại bẩn nó. Đã nhạc khá là complex. Cũng bông đẹp chạp sai. Ông bì chụp rung chân phía khá luôn. Đã em rách căng chúi cao phía năm. Một bọn mùa rách bài sắp. Đập bây ở bóng bông khám ai dương nức ở lực. Nức phía nạ. À nước sao rì cầm plek. USA. Đại cao luôn. Sẽ hạ rõ rách bàn chúi bóng bông chân phía khá luôn. Nước cho năm mùa bọn bông bông rơi. Chất xùm bốn bài sắp rồi hốt. Chúi bộ dương bà nào. Mà đó em rách bóng bông khí. Bóng bông phía chân đây mà đó em rách nhé. Nói chân năm, cho lọc tu sử vật chân năm mới bọn mùa rơi bạch sắp bạch mùi. Nói hai đai cho lòng cắt chùm rung á. Bọn bọn, tiếng nốt phía chân hơn mình rê rìa tê. Vì miên đã bộ nẹ khá mò ảm rích. Mà phây chân năm, đọc chân năm. Đại mau tam là dạ ca cái. Ca riêp ca khả lãnh khá lai. Riêp ca bắt đầy bộ bốn. Tình nia chia, á xài lâm. Bộ nâng á. Phía chân tu bây bánh vòn cả đời. Chân ta chỗ đây cho mùi hôn sáng. Hai hôn sáng ai tính bàn. Có bằng tay bóng bóng khám ai dương. Đại thủ lộp luôn nơi chùm rung chân năm mươi bóng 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 chất sắp chùm rung. Nè khao đang sai bi, sai thu, sạc cao lạ nặng lạ. Bên một đoàn ảm rịch tuộc bay miên nâng nè ca. Giang nà cả đời. Có nơi tay miên chùm hô rưng băng. Hãy mơ khơi thả dùn. Cầm bóng đẹp pra rộp bóng hôn sáng áo chùm lập nhạc chiên nè dung. Tuộc bay ạ tay tạ khám ai cả hôm cả đời. Né. Ta tiết khi nhóm nâng này dễ ẩm phí xâm nông rương lục khiêu xâm phòn bạc. Chân khi nhóm bằng hành tài bản này tế rương ta li bong bong bồn. Ta li bong á. Chùm nách thông bằng phót á.
Bộ ta lị bóng á, bê mà đo chô krong á, cả bố lê, ọt bẹ xa bài chương con lan, đội hôn xanh, hình xa rân tiêu bánh tê. Hai con mình bẹ mua cả tấp, tam đã biết chân đài. Chân ở rương bà tê Afghanistan, mà phây chân năm, môn nâng ảm đấy căng đọc tọc thòi, có kì mình dứt xa rồi bỏ kê đài. Né, có bần tay dương trăm bơ, ta chân công mình đi. Anh tính các bạn bộ ta lì bóng thầm ấy bán tế. Bộ ta lì bóng, bộ ta lì bóng đầy chá chá. Đầy khô khớ, tự bán xa lập ở hai bóng phôn. Chúng nón bên là đơn hay thơ sừng kìm. Vì nó xóa ta lạ ta lì bóng khá là. Đầy miên cầm nít mân xa hào tế. Chẳng khi nông ăn dễ tế bóng phôn. Né, khi nông mân ả tha thị bài tế. Dường kích tập ở tế Campuchia dương tư. Chia bây xe. Nhà đất nôn khám ai, miên hôn sàn chị đàm. Nhà đại công trô, rồi bọc hôn sàn chị đàm công kích. Rương bạch tế ta lý bóng ảm rí căng cái đọc tọc thói á. Ở lấy nâng à tay tạp bạch thiên vào đây. Afghanistan đại rốt tơ bạch tế xây nâng bàn cho cha chúng mình khuyên nha kê ai. Kê tha kê nâng mân rùa nơ bạch tế xây thế. Chân bộ Afghanistan kì kích bạch giáo chiết kê kì thông cho hôn sàn. Đại chi ả dòng luôn là thay lầy. Mình kết bà giói chết cho thông thế. Né. Chân xô bom bôn bì chà nà cả lấy ni. Ở lâu ni. Khi ông bán tập tu đồng năng tha. Hôn sáng. Bòm rong tập phía ba rốt. Nơi bà tế sang hạ bà rây Singapore. Tại. Nì dụ rõ mặt rây rõ thay ba Singapore. Ất ai hôn sáng chô tế. Chân hôn sáng trời tay chua. Vì chạm bình đất. Cái này chịp xếp về chạm đất sân hạ bà rấy nâng mà mơ chụp người khá luôn. Nhi chịp bọn là miên, đại chông bàn tổ tùa. Chụp này lúc xong là xí bọn vô mơ mơ. Bà tế Canada, bà tế Hàm Rích, công phung thầm miên bánh hà. Covid đọc bọn buồn, tại lúc xong là xí, ai chôn một Hàm Rích nâng Canada bàn. Bọn vô mơ, kết cái lấy nâng tư, đăng ngay. À lấy đi. Bọn là miên mùi tiệt, đại chông tự bàn tổ tùa. Thầm mấy đi hôn sáng bàn bình chí ở tinh phái miền. Nơi ai bò phải lân. Cá bất hôn sáng mình mến chân lò tê. Dùn bàn riêp trong chút thật xa. Nơi tốt đàn dùn khám ai nâng riêp trong con tốt cháu nè bò bồn. Khá lạch nhạc chiên ở dùm khám ai. Nơi không cần nạp bạp bạch chế chân. Nâng nhạc đại chiên ở dùm thọp tò xu nâng rơ lạng. Chúng bù dùn á. Vì mình chui nhạc sáng hà chế tê vừa sốc chất gùi hôn sáng. Đôi chân á. Cùng ní vì sốc chất chui dùm đánh xin nữa đi. Vì sốc chất chui bột bột. Ôi bằng cách Campuchia và chết thập bật tay. Chắc là rương hôn sáng tình miên ní. Mình mến chỉ rương thoa mặt ai đi bóng bồn. Bố thamay đi miên ca cắt tố lục khiêu xung phón. Hai ở lâu ní. Lục khiêu xung phón. Bàn thơ xa túc. Đàm bay lăng xa văn á ca kê ôi bà mùi khai. Chân khăn ông đã dạp bà mùi khai ní á. Lúc khi xung phong nâng ách miên bánh hát sau cơ phiếp, nâng ách xa lập. Bà tòa lạc ca khám ai có hóa mân bình chún tờ cắt tố, nơi ông đã chết chếp xe, nâng không là ế tê. Đại hôn sàn, bình chí ở tinh phái miên, nơi bò bà lên nô, nơi phái kháng lệch nô, mình mến rương tinh miên nằm bây xe tờ cách tê, cứ đợi tớ bằng crap. Kiếp xe ôi hôn mà nát bóng phôn, ở lâu hôn mà nát cầm phung tài căn cắp, con tốt phái kháng lệch. Bởi vì, con tốt phải khẳng lệch đại trẻ tay tạc khám ai của hôm khá là đại mình có bắt đầu làm cái tệ nâng nâng ai rơi lại. Chỉ phải xét công thì dùng lục khiêu xung phôn. Chân vì ạ chui lục khiêu xung phôn tệ bom phôn. Chân vì sốc chất chui yên xử rì. Nè, ai sẽ đạch khám ai xuyên nụ lượng lên tố nửa bê đại yên xử rì. Trời tà lá ca xa thay rốt bạch chìa mà nứt căn bạch chìa cắt tố bạch hà chú vứt. Nửa chân năm một bọn bạch sắp bọn bọn khơi nhé yên xử lý có bọt bột bột hai ban bằng cát đồng bọn xoay dặn mùi nợ bó bài lần có bằng tay mê bình chia ca con tọa khám ai cả hôm khá là đại lần luôn vây nợ bó bài lần nâng nợ miên cầm nứt chiếc này dùng là lai chân hôn sáng thơ chỉ tật tinh miên nợ bó bài lần tạm bất hôn sáng ban bình chia ở hôn mà nay con bọn bọn kia nâng tờ căng cắp cúp cồn con tốt nơi đồng bọn tức khẳng lệch. Né.
Đôi chân này cả cắt tôi lúc khiêu xong phòng đại chân bia mình dốc lúc khiêu xong phòng mà bà thế bằng phòng bố lúc khiêu xong phòng chỉ bánh vốn chỉ bánh đất tôi bây cốt từ chỗ cho mùi xong đánh xin lũ rưu có cho mùi bộ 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 cả đời có bánh tay ở trong cái tệ chiếc rồi bà cốt nơi tệ miên chân nẹ xa nha chiếc đà tay tạ con tốt khám ai cả hôm nẹ bạ đồ vốn nẹ to su nơi đồng bọn tư kháng lạch đăng vì nơi miên cầm nứt chiếc này dùng ai nâng rơ bầm ra nơi thay nà mùi chậm nay ai dùn vì tìm con tọa bia rùi hai vì chăm mơ hôn xanh xâm lắm con tọa khám ai nẹ sàn à chiếc tôi bây ở tay tạ khám ai cả hôm cả đời tôi bây ở tay tạ nẹ to su pa ra cả đời tay nẹ to su pa ra khám ai dương mân sẵn khâm tê rù hôn xanh bàn tinh các bạn nẹ to su vì các bạn rùi hai kì nhật mình chay nâng xả lấy cửa sau chân viên nơi tại miên con tốt khám ai khó hôm khá là đại là miên cảm giác sẵn hà chết đại kê nơi cửa rút xả lãnh lúc khiêu xâm phôn nơi bê đại lúc khiêu xâm phôn tại thơ xa túc đập bay phát đăng mà đoàn tiết tại tờ la ca khám ai khó hôm ai bà mùi khai bọn bọn chăm mơ tư khá nông rời dạc bà mùi khai này hôn sai nâng bình chìa hôn mà nét bằng crap nè nợ bò bà linh tam rồi dạ chào quay khách xoay dùn mà nè đại hôn sáng bẩn tốc nợ bê đại hôn sáng đọ y chiến tranh chẳng xô bong bố nè tay tạ khám ai khóm đại sân hà chết thơ nhẹ lực đăng khuôn lờ thơ dốt nè sân hà chết mình tha cả nạ bạc bà chăng mình tha cả nạ bạc nà thơ ruông xa mà kì khí đìa chì bà sáng nợ bê đại lúc xong đang xì vô tờ miên nơ ảm rách hai bê nó chấp bắp đạ toàn là rồi bọc hôn sáng nè, một trái bốc rồi lùi hôn sáng đại thơ ai ăn rái đó bà chia tập tay nâng sân mưu nâng cát lang hai bọc bọc khơi nha, lấy đi, thamay nè sự tham tu đàm rách nâng cà lông rung bây nha bàn sai ông bi bà vọt chùm rung khao đàng đọc bây ở bọn phong nâng mai dân kích hai cầm plech nha chìa bà xa khăn xoắn nha đại nè ai mơ nghi em rách nha đã là anh thì dưới bầm ra hôn sai nè xùm nông rương là ai nhé nó không tụt làm lấy hai bây là miên là xóm này là ai rất là sốc dùn tư nè buộc trong chia co tha hôn sai mình prom đọ thoi thì bọn khơi nhé ca cắt tô lục rong chân cắt tô sẽ cầm một chân xa nai hai chết chết chân ai chọn cúc chưa bằng to bằng to bạn này tha hôn sai đã đọ thoi thì chân bà sân chia và thiên đất bà rích trong ai miên lực thị và chia tập tay nơi Campuchia hai mơ khơi tha nẹ nụ rùm lộp lực thị và chia tập tay sân mưu nẹ nà cứ hôn sáng bê nụ Amrích chúc xâm đánh ca sọc xa đài tiết hai Amrích nâng cao tô rồi bọc hôn sáng tam là dạ ca đã toàn là căm đây là Amrích nâng thử hai xa phía ở rốc nâng bằng thèm và tê ô xa rì và tê ô xa rì nâng bằng thèm tiết bọc môn trăm mơ tơ bố tôi bây giờ nào cả đời chân viên mình chui lúc xong là xì tì hay chân viên con mình chui lúc khiêu xong hoàn đài bố nét chẳng biết cứ chỉ bánh vốn đây mình ai tính ở đâm cái tệ bàn chân chân viên tôi chui hơn sài bàn tay duôn viên mình chú lua chứ môi hơn sài đã chênh mục tì tại vì tim con to hai sạch vì chạy cho chân na ở hơn sài bà bất ẩm bớ ạ cọc bằng thaym bê nụ bọn bọn khám ai dương nẹ xa nà chết ngớp lãng dùn chí liệt đọc ká bê nẹ nghe xa ngát dùn đại bằng cóp nè khá lông con tọp hôn sáng nè khá lông rõ thạ bà hôn sáng thua rương ạ cọ chế chán đại dương xa man mặt đọc đại xông bây tờ hôn sáng có xa man mặt đọc đại hôn sáng kết tục chất côn kê hôn mặt nát áo dạ lấy đi bọn bọn kia hôn mặt nát ạ chanh mục tê cầm bông ta sẽ ngóm nữ phía kháng lệnh đập bấy bằng crap bụ bằng phố đặt tay tạ khám ai cả hôm chẳng lại ná đại sân hà chết đại hôn sáng bà ká tinh phái miên mình mến chỉ rương thoa mà đá tê bằng phố nế à vậy đại hôn sáng bằng chi ở tinh phái miên nâng á cứ mình mến chỉ rương tinh phái miên đặt bấy sức cách chui bằng phố nụ tê cứ chia ca chết là ca mũi bằng crap bằng phố khám ai à tay tạ khám ai cả hôm khá là đại sân hà chết tam là dạ cho vai khách đại chỉ xây dùn
nè đôi chân nè tức là nát mà không chưa chạy tha và tất cả mà chia dương ạc mình ạc bàn sau cái bóng phôn tất tiết á bà giúp trở ốc bí tầm này nhạc đăng nôn bà tây phú mía có trở ốc bí tầm này hai à vấy đặc cát miền lãng nơi đồng bóng là gì nè mình ác kích phót bí ẩn tập bôl nơi bà tây bạch đa lực thi bà chia thập tay tây cư ẩm rích ẩm rích kê mình cháu bà tây khám ai dương tê có bàn tay nửa bê đài dùn việc trở mùa ẩm rích dùn mấy trăm trầm nânh bà một cái nhé các sầm đất xin lúc trở mùi chân cùng nế à dùn nâng vì trăm mưu bê đài sầm đất xin lúc bằng cá rõ thang bà kêu bà tê sầm đất xin lúc bàn bà môl nè bà nhờ vôn đài miên khu bà chỉ cùng nế nâng mà chôn khá nế hai vì hạ đô chỉ chuối bộ cùng nế tại ca bất ní chỉ dứt ra sát bà sầm đất xin lúc tại tì bông phót trở bài ca pro ẩm nay này nè đang nôm khai cả hôm cái đấy sầm đại xin lúc cái đấy thật là cầm chân nằng duôn chân là vay vay trở bài ca khơi nhé xong bay tập pol pot khi xong thọ này dây đuôi hai rót mình tây ca pi chiết robot luôn chìm say lục song say nữa này trở ban pol pot chào tất các bạn tu bay mình các bạn có trở các bạn này ta song say các bạn men thế hay là vay ban chìm pol pot sầm lấp ở rốt mình trái cà phê chiết đại chìa cứ chìa chăng đò rừng mòn rồi bảo bảo luôn ní chìa con là bánh nè là thay mấy nè nè khi ông ban tổ tuôn qua được miên muối ẩm bi rương lục so chẳng đết bằng phồn khi ông mình toàn ban đăng cho bà thế chìa xe cứ rương cả nạ bạc bệ đông chiết đại miên chôn mà nè New York bàn pra chung mùa rồi bỏ con nè bằng khai bà nè đại chung bàn xua bà ôn lông xí đế thái á bà ôn so chẳng đế thái nè nè đại bà lông chung mùa nó cứ chung mùa lông đệt bà bàn tay cứ chỉ rương muối đại bộ nó pra con là bách bóng bà ôn à dùn pra con là bách ở hôn sáng sầm lập bà phải chăng chìa bà xe thơ giang ná cầm hỏi lúc xăm xì mà thơ dù bài bán chùm nay ở hôn sáng pra con là bách ôi khi nha bà kê mà nụ khá đài ruộng nà mệt nà bà răng nâng tù tù lôi rư co kì bác phân khiêu ôi tớ bằng cách khả nạ bạc khơi nhé đôi chìa sầm nông rương khả nạ bạc bè đông chiệt đài bà xanh chìa lúc tăng xa rà đà chìa xa bó ra miên môi đài miên cầm nít sở rây tôi bay lúc tăng xa rạ đà đâm thả nẹ đài bằng cát cả nạ bạ nụ chín là nà cái nào còn mình trai sai bài bí tê ta lúc tăng xa rạ đà bầm ra nẹ nà nế bóng phương kinh mớ bí chìa bởi xe bánh hà cả nạ bạ bài đông chết có thể vô xâm đây nẹ nà màu gì được xâm thơ lòm dễ chân bà xâm thơ tôi bó ra miên tha ประปนตั้งสารดาลุยมีนสหายมีนมำนองนึ่งสำลับตั้งสารดาตาชมกู้ตาในยีจะสาเทียนนะเต้แต่พอเรามีนั้นปัดหรือมันปัดตาชมในยีเต้เวียจะตรงนึ่งอารมณ์เกเต้โดยฉะนั้นสมลูกตั้งสารเกิดบ้ามีนเกในยีท่าประปนลูกหาซานเต้บำราดำชัดไร ta kim tan ni dì bà khiêm dốt mong ni dì chìa xa thế nạ ta ả rom nộp hà sàn kết giang mây xôm bì chà nà chìm xe rương dô bay khá nông bà tê kà mẹ chìa nợ bê đàn hôn sàn cầm bung tay pra lôi đồn à đập bay lúc bầm bắt ẩm bì ẩm bơ ạc kà rộ bọc luôn đôi chìa hôn sàn mình chìa ai tinh phai miên chăng nợ bò phai lân mình men tinh phai miên là bay chuối bong phôn khám ai tê cứ đầm bay tơ bằng crab bộ bong bong khmai cờ hòm chẳng lai à tay tạ khmai cờ hòm chẳng lai đây là miền cầm nết chiết này dùng chiếm xe cái ao hôn mà nét ba tơ đầm bong khang lai hai đầm bay bằng crab đòi xa tây khnông khnông cả nã bạ sùng cua chiết sầm tô đòi xa tây khnông khnông cả nã bạ phải chơi chun bạch bạc kia chiếm xe là miền lục so khen nâng hôn sản
bong bong kịch mơ ta hay đây ban chia kê bạc phương khiêu ở sạch đạch khmai nâng bè miệt đá tờ sọc chân tờ phía ba rư giang mấy ban nây tha khăn lông rời dạ đại sạch đạch khmai chân tư phía ba rôn lời nâng sọc chân nâng kê nâng bà sai sai chung chung nuốt sạch đạch thơ rương ở vây mùi ta mầm non là bà hồn sạch bà bôn chăm mơ tờ lúc kia xong phó nè mình xuống ác sạch bà môn bà mùi khai ác sạch bố ở viên kia xong phó nè hồn sạch nè chân cơ mình đi việc chui kia xong phó nè bà bôn vì sốc kết chui hồn sạch bố hồn sạch ác thơ vây ta mầm non là bà vi chân xong bà bôn chìa à lấy cái châm lớp ở rương bánh hà lúc tăng sạch đà đây cầm bông tẹp sai nè hạ đô chỉ hoạch đoàn đạo ôi hôn sàn vì rương cả nạp bạc bạc đông chết bạc ở lúc chung một hai rương mùi nè đâm bây giờ bông bông khám ai chung tao bị chà ná hơi khi ông vô tha bởi rương đi sầm khăn lúc xo chẳng đết trời tay đọc sài bạc nè cả nạp bạc bạc đông chết sau chẳng đết Canada ban bình chô rút thăm mây mùi bê lạc châm xua lục xo chẳng đết có tha ca mùi bằng cá tê mà chú mua ấy lông xịt đết ấy lông đết đấy bằng bồn nè chẳng lòng tê chú mua xo lông đết nè châm nè Canada chẳng lòng tê xo lông đết có bình tài nè khăn lông phê mùi cái đã tha xo sau chẳng đến Canada ban bằng chôl rút thọt thamay bằng vô mơ mơ nè khởi nhé nè khởi nhé cái đá bằng tay lục so chẳng đến ban này dây tha chẳng lòng thế bằng vô cái đá còn là bạch tỷ đôi chân này ta cả nạp bạc bè đông chiếc nâng miên mà nụ chứ mua so lòng đến bà lắm rưu giang nà bà cứ nơi ảm rách bà nơi New York à lắc xong chạy xong lên mùi ní ở bóng bôn bị chà nà bà chúng mua hờ cả nạp bạc kê nâng á bài đông chết nâng cái đạ khẳng khổng cái đạ so chân đếp Canada hãy rút nâng hãy khiêm khó tới rô rô chân tới đạch là cái đạch kì bắt á kì ẩn lơ kì rô thì hát nhóm sẽ ta bà sân nghi lúc so chân đếp tới chlai ở trong vinh cùng cùng lấy cho lại cho mỗi nhóm á với nhóm mà khi mà ăn mà nick nick khi mà ăn châu lại hồi tới khi ta xe máu ta khi ta khi xe ta khi mặc dù mà học tây mình toàn ăn mặt hồi tê mình toàn dùng pro mê khi nó đã số chẳng để cả nó đã cái xe chẳng á vẫn tay mỗi tiết và bất mãn khi nhóm bạn ta xe tới cả so chân đến cho lời cho mùi chồng với mùi tiết á đại rút so cho đến coi nú có mai phải chơi nú cái rồi rừng nít nhau mình đâm cho ba đây mình phải nhầm cái chạy tập nhà mà nó cho một phạt năng nửa lùng mình mùi tiết so chân đến mùi tiết đại coi nú mình rút bọc quạt bật bọc quạt nú còn cho lời vẫn mấy cho lời chúng ta bong khi ông rubul thứ cá toàn màn trả lời tê nàng ạ còn chuộc thứ cá buộc khi ông xem mà sân đi lục soi chân đen men buộc khi ông phung miền tây nhà tròn su rừng thả bãi ấy nữa á buộc mũi cái đã soi chân đen Canada crom bay đồng chiết á buộc ấy nữa buộc bay đồng chiết nưng hai mũi tiết soi chân đen đại châu cho mũi khi ông nưng cối dọn thời ma dân này đôi chân nức sấy này giống nè nên coi làm chưa nâng hãy xoay mà ta chuộc thứ cả mà này cho mình hết mà đang tạo mùi nạp bật bật có tay tay so chẳng đến thứ cả mà này là so chẳng đến Canada bật bật con mùi chiếc lạnh lại à bề đồn nữa đã so chẳng đến chẳng lúc thả lại trở tay xua chú ba lô xua chú luốt là mùi nâng ok nâng là thank you lúc thả lại phích chú mùi nó ai quạt tới nó chú mùi hẳn đã đã chung mô hợp rụp nâng ai còn mơ mơ mùi nâng nạ kế xoay dần đến nâng khi đặt xoay dần đến Canada đó hỏi nâng ai chẳng hoàn nghĩ khi ông cả xong xoay dần trong đăng là chung mắt thả ta xoay dần đến còn bao mấy khi ông còn trầu ok mà mấy bánh ai gì
bạn đang cả tháp từ thứ ba nhé, cái này trâu, từ này từ trâu bông, à quả dài này bạn đang ăn, từ miền đồng bằng thứ sáu bán, ở đây nướng phụ à không có mình ấy, ớt tê, toàn là quay, sốt kem, bán bia khai, mời dân thứ sáu thành dây đồng mót với làm bán cái quả nó bị chay, mình dám bắt ăn dây chay không phụ à bảo quân ta đi, từ miền ấy dùng miền ấy ớt trà đấy, không ai, ok, thank you so much. Bà khăn ông hòa nó đã sao chân đếp mà ta ở xong tôi. Mà chắc bác bê đồn chết cho mua sao chân đếp. At the right work at New York University went to press Manu Wong High School. Bà thuật ban đây thân nâng à tay ta riêng nơi và chia lại Manu Wong. Bà nơi bắt tờ bóng rồi còn nơi xìm riêng bà bán nơi tháp bún ít đa có lập bách dục chung mô lục so chẳng đết chứ mà chạp bác bê đồng chịt chẳng nay tăng xa đá xùm phía cho mỗi kế tha lục anh chị yên thờ vinh thế nhé bà xùm bóng phô mơ hai rương đi tẹt tôn nâng ca đài bụ mà nụ khá rô nàm rích kịp xe nên nơi New York khá là đại viên từ tua lời bà hôn sai nâng á bằng ca khlanh khlanh mũi hay rùm xa ca kia cho mũi xa bà miên fresh new nâng ảm rịch bà bọn ôn đăng thả xa bà miên fresh new nâng ảm rịch chứ xa bà miên bà nâng ai áo thả xa bà miên nâng nâ bàn tư xâm phía cho mũi mà nút khá là đại chia sẻ trời nâng cả nạp bạc sẽ quyết chết nâng lúc xa mạng xin á ảnh nâng ai xa bà miên fresh new nơi ảm rịch đối chân này rương xâm khăn hả bọn bồn khi bàn xua lục xo chân đến hơi chỉ phơi cá cái bàn prap mà nụ khá thả kê chỉ xo chân đến tớ bằng cá khả nạp bạc bê đồn chịt có bàn tay à xa dạ thán mình mềm tì lục ôn xo chân đến bàn nhà messenger mà chân bậc mênh mình mềm tì lông chân đến rút khi em đăng mà nuôi nâu New York khá là mà cớm bóng bồn mình miên kìm đất lo tê vô cả nạp bạc xung cố chết vô lúc xong đằng xí chết sạch trời bố mán kết bí bà giói rùm nữa khi em chăng á khi em mình mến chứ mình trái khá nông cả nạp bạc xung cố chết cho anh cấp bố ấy tê cớm ta nẹ thòm ra chỉ nẹ chết này vô mười rút bó bần tay khi em nâng tài con trô xa cà mập hiếp nâng cả nạp bạc sự cố chết đã đặt nom từ lúc xong bằng si bằng phơi mờ lúc xong bằng si chiều vậy hay là vay ban kia xa rồi đấy ao visa con chỉ mới buồn con chôn mà làm đấy hay từ chuốc mình trai chọn cái buồn nó cái xuống ca bò tè làm đấy nâng sự phi làm đấy bằng phơi kết bằng nâng đăng này mình tách tiền lúc xong bằng si đừng thôi sạc mà phiếp mà nâng làm đấy nơi Washington State nơi California nơi mà đông New England bà kia nơi Lowell có mà đăng cho mình toàn mang đăng thế bị cầm bị thi nơi Canada dương trăm mơ ta miên mà nước con trô tràn thế đó đại thế mà nước đại vì miên ca on chết mà nước đại cả nạp bạc xung cố chết bất bộ con đăng tham ẩn mên chùm nước lo ở ôi chô lê vòng vôn đó chân vì on chết kê mình tốt chết chùm này khá nhông á cái hai khi em trôi còn khi em ăn trôi ăn toàn ăn trôi thì khi em nó cay lo chiên hai bà sinh thì khi em trôi cả nắp bạc sẽ cua chiết đấy to là khi em miên lên tập hiệp chấm nuôn pram rư vào môi chấm nách đại khi em miên tới khi em trôi lỡ khi em khoa pi bay chấm nách chẳng khi em còn tại nẹt con trôi cả nắp bạc sẽ cua chiết thì có bàn tay mình thấy tròn cái bước không cả nắp bạc sẽ cua chiết có cái áo đầm lại khi em có áo đầm lại kì tại chúng buộc nhóm nó lúc xong là gì mình đại miền là nan nai nom ở school như vậy khi này tôi mốc chị ai cái chân nó lại thế chúng xong chấm riệp hai chúng như vậy đi ha ba đồng vốn ban tức mà cay luôn ai nè hai bực lắm đã sang chúng nó vô dược làm được thuế ở ban nhầm ấy à lỡ mau chết pin nó ban nhầm xe xe vô chúng mua đường chạy mà đối chứ nè rương bật tay chiết vì sân đáy tờ lơ ở đâm kịch tệ mình thà anh bật đất sở lá cho tiền mình thà anh
bật đất sẽ có phía lại. Mình tham, nè anh bật đất màu bì Rusi, màu bì Prang, màu bì Amrit Nú Tê. Xong khăn bằng phút ụt đâm cái tệ chiệt. Rồi bỏ dương rõ khní. Nè. Đại bóng bồn mơ mơ, cùng rù vẻ phiếp, nây vẻ chôn khám ai. Miên rồi hôn mà đọc bên đi, đòi xa ấy. Đời xa chăn tẹo xa nà chết. Hay hết ấy. Bạn chỉ khi nhóm còn trò lục xong xì. Bước khi nhóm tạm đàn con dù hơi. À vậy đây mình hữu ạc rõ viên là gì. Mình mến chỉ cao bất tê. Khi nhóm đăng. Tăng bí chùm non. À bốc quá nó. Khi nhóm nó khám anh. Khi nhóm chạy ra chó. Tại khi nhóm chăm xâm đầy ở bốc khi nhóm. Mà. Nếu bế đại khi nhóm khơi rút phiếp rút. Đại kỳ bất nà tạm chăng bất tê ha. Miền rụp lục Sâm Ngọc Thanh Lắc Sâm Ươn Lục Sâm Sở Rí Cá Lắc Sâm Đôi mình khơi miền rụp ấy. Nhưng khơi dập bí ấy. Lục Sâm Ngọc Thanh Nâng Lắc Sâm Ươn Hà Bà Cái Bức Mũi bay liên Mũi bì liên Hãy cài mộc Lưu chúng ta Lục Sâm Sở Rí Đại chi ở bục Lục Sâm Nàng Xí Kì chào thật bà chết Khi ông ban xua lục ở bục nhầm Đại chi cừu bằng riêng Có tha bố ở lục tàng nô mình khá bà tì Sất tài nẹ sàn hà chết Bà sân chỉ mình bên chất cho mùi xâm đạch xin nụ tê. Bố xâm đạch xin nụ màn trô đầy cho mùi chân của mình đi. Nâng dùn dịa công. Chẳng hết bàn chỉ xin nằm chất sắp đó nghe. Lộ ở bốc nhông. Bàn à xì mê lê trô thơ chỉ ní thì hiền. Đầm bây vay cho bàn cho mùi bố à dùn dịa công. Việt Nam càng chân. Đại sao thằng ai chỉ xa thế là rốt. Sẵn cung này dùng Việt Nam. Đại cầm bông tà miên phán ca Việt Nam bùm nê chứ căm. Tam là dạ rồi bọc hồn sàn. Né. Được chấm dễ chắc á. Rồi viên lúc xong nàng xí. Nâng hồn sàn dùn về ạc vô. Lúc xong nàng xí tê. Tôi bây việc đăng ta hồn sàn chỗ lại cho mùi chân cả đời. Vì sốc cách chui hồn sàn. Chui đầm bây ở bây vậy. Cứ đầm bây xâm lập khám ai nẹ chết để dùng. Nẹ xa nà chết. Nẹ to su. Nẹ thơ bạ đồ vốt. Đại xa lãnh chết bất bạc còn. Hai rồi viên. Lúc khiêu xâm phòn. Nâng hôn sáng á, chân cung mình đi, vì mình dốc lúc khiêu xâm phòn tê. Vì dốc hôn sáng, bố hôn sáng bầm ra nó dốc bái. Kênh bà vãnh ra, kênh bà vãnh, nó dốc bái rồi bỏ chân. Bạn ấy tha chân về sốc chất. Chuối con trô hôn sáng, chỉ chiếng lúc khiêu xâm phòn. Né, đốt chân này tà la ca khám ai cả hôm, cua tài dốc phó tăng. Nó sẽ đáy cho bọn bọn mình bọn bọn khám ai khá là Đại chí ở tay ta Dô thịa Rồi bọn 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 nâng là chân trăm chân bốn nâng khá là mò ảm rích Khá là Một đo bà răng chìm xe mò ảm rích nâng Ốt bàn thơ chỉ xa xây Này dì rừng bất tê Vì rừng rồi bọn khám ai khá hôm Đã bây ở miên nằm lấy tê Vì thật chứ khi ông Nâng bọn bọn nà tử vinh Chân khi ông Mình ai Chui này dì ca bia lúc Khi xong phón Tha lúc khi xong phón Mình mến chìa mê bà lạch bụi xa bàn tầm nè anh tê. Tôi đã bóng phôn dương tỏ khả nha chênh mốc chùi. Chịp xe bóng phôn là tay tạ khám ai cả hôm vô thịa. Đại rùn nơ bà răng ở Australia, nâng ảm rích. Tớ miên sạc đầy khả hàn chênh. Bóng hành cà bật. Lúc khiêu xong phôn á, bà mùi khai tiết. Bóng phôn chăm mơ tờ. Tích tiết á, kào ích bê đại kê bằng krap á, nẹ đại nhìn dung lúc khiêu xong phôn. Nên một đông bò bà linh luôn vên chọp á Lúc khiêu xung phong nâng miên chụp ngư ơi Mình xuống lưng ai miên Việt Sra đôi lộn luôn chia chân Hẻ lỡ vì miên Covid là bằng buôn nô Vì xuống xâm lắp ná bằng phôn Đốt chân này Tôi là ca khám ai cả hôm Đại ơn đã chết chậm nay lôi rộp lôi rôi liên là Cả ta bà cách miên tại mùi cốt Chia bà xe Sở hạ trao khám ơn đã chết Tôi thơ chân ná bằng vai Xùm nôm rương lục khiêu xùm phôn Tư ơn rạ chiết Tư tà la ca ơn rạ chiết á Nơi tì công là ê Rư con nư Bà tê suy của bà này Đầm bay rốt Ở khơi bất bà cót Thà ta Nẹ ná chìa khí Khi ta có xùm lắp Và chìa chôn khám ai Kroi thay đồng bơ mê xa chất sạp răm Hãy ta bà tê ná Đài nơi bị kroi Ca xùm lắp Rùng kìl Bà lấy bụi xa Nơi khá nông Rồi bọc khám ai cả hôm Thằng ai đọc bằng bơ mê xa chất sạp rằng Duôn chân rư Amrit
Ông quân mà. Ông quân, ông quân vật là na, ông quân. Ông quân.